Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ивгъуыд суткӕмӕ рынчындӕттӕм бахауд 63 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы стационарты ковидӕй хи дзӕбӕх кӕнынц 948 адӕймаджы, реанимацийы ис 89 пациенты, 38 улӕфынц аппаратты фӕрцы. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ, дарой маскӕтӕ, пайда кӕной антисептиктӕй. Уыимӕ ма специалисттӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, низӕй хи бахъахъхъӕнӕн кӕй ис вакцинацийы фӕрцы. Население Республикӕйы цӕрджытӕ санитарон ӕмӕ эпидемиологон домӕнтӕ не ххӕст кӕнынц. Базарадон центртӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон бынӕтты хъуамӕ ӕнӕмӕнг пайда кӕной маскӕтӕ ӕмӕ антисептиктӕй. Фаг нӕм ис вакцинӕ дӕр. Ивгъуыд къуыри райстам Спутник, Спутник Лайт ӕмӕ Эпивак Корона дӕр. Уавӕрмӕ цӕст дары федералон профилон министрад бахъуаджы рӕстӕг нӕ сифтонг кӕнынц.